Governu liuhusi autoridades kompetentes atu esplika ba públiku kona-ba problema to'o agora ró Haksolok seidauk mai iha Timor-Leste. Kompeténsia ba liu ne'ebá, tanba ha'u la hatene nia mekanizmu prosedura ne'ebá. Mas sé mak toma responsabilidade kona-ba ró Haksolok ne'e, tenke klarifika ba povu, esplika ba povu. Nia rasik mak esplika ba povu para labele mosu polémika. La'ós orsida povu dehan katak, oh, governu la iha kapasidade. Afinál ema ne'ebé simu ne'e mós la iha seriedade. Tanba ne'e mak tenke ema sira ne'ebé simu be projetu ne'e tenke esplika ba povu. Ami-nia problema maka ne'e, situasaun maka ne'e, tanba ne'e to'o ohin ró Haksolok seidauk mai Timor tanba hanesan ne'e. Para povu tenke komprende. Para katak buat ki'ikoan mosu ne'ebá ita tau kulpa nafatin governu. Na realidade la'ós governu mak halo sala. Ki'ikoan ita kontra ema ne'ebé simu be programa la loos. Na realidade iha buat balu ne'ebé ke difikulta. Presiza ita halo klarifikasaun. Presiza tenke kontrola. Ne'e ka. Ne'e ha'u akadémiku, ha'u ko'alia buat ne'ebé ke neutru ho rasionál.